Oke, ada satu buah cabai merah besar. Kita serong, iris serong. Oke, ada satu batang daun bawang. Kita iris serong juga. ada dua buah sosis kita belah dua kita belah memanjang lagi Oke, kita rebus bihun jagung satu keping Kita masak sebentar saja sampai ini bihunnya sudah matang. Ini ada susu cair, kita tuang. Ada terigu, kita cairkan dengan sebagian susu. Oke, ini tepungnya sudah larut. Kita masukkan ke dalam susu cair. Kita tambahkan satu butir telur. kita garam kaldu bubuk lada bubuk kita masukkan jagung Sekarang kita masak, Oke, kita panaskan, cetakan dengan api kecil, kita kasih minyak, olesi aja. Tuang adonan, kita tambahkan sosis. cabai merah buat pemanis ya Tuhun bawang kita kasih keju juga tambahkan saus sambal kalau yang gak suka pedas boleh di skip lalu kita tutup masak sampai matang oke sudah matang oke bisa kita angkat dan bantuan ini lebih gampang Oke okay, untuk mempercantik bisa kita alasin dengan kertas cupcake seperti ini. Ya. Bisa jadi ide bisnis takjil ya, jangan berangkat -jang maghrib -jang -jang -jang. oh, sore-sore butuh banyak cemilan. bisa kita Mika-mikain seperti ini ya kalau ada yang beli lebih enak oke kita buka kita lihat teksturnya gak nyangka ya ini cuma dari bihun teksturnya kenyal lembut kita cobain ya Bismillah hmm, enak ini rasanya kenyal gurih cocok buat kamu jualan takjil bulan puasa